rumah tua sama penghuninya dikosongkan sekitar 35 tahunan. Rumah ini kosong, dan kalau malam nampaknya serem dan merinding kalau lewat ke sini. Rumahnya tergolong masih bagus, cuma sayang tidak terawat dan tidak dihuni oleh pemiliknya. Cuaca hari ini ataupun sore ini terus-terusan dilanda hujan. Ini makin malu dia. Ngomong. Kalau yang campur bajing tahu. Karena hendak aing kalau kena di. Ya lah. Ya ini makin hendak aing kalau dibawa di itu sawah. Hendak aing kalau dibawa ke mah. Ini mah ngene. Kita tengah malam. Modal betul. Ah, itu. Lu. Ada lu sama. Mau ni. Amang mana? Kami anda itu. Mas aing gitu motor aku modif nah lu anjingnya. Kok motor gitu Kamera